Penyaluran bantuan langsung tunai BLT, BBM miwah sembako ring Kabupaten Tabanan majeng langkungan 25.000 keluarga penerima manfaat KPM Tamis puput. Kauningin wenten 295 KPM antuk status gagal bayar. Anutin data ring Kantor Pos Tabanan kauningin penauran BLT ring Kabupaten Tabanan inggih punika majeng 25.060 KPM. Inggihan rauh saking penerima BLT BBM miwah sembako kantos 23.147 KPM, saha taler BLT khusus BBM majeng 1.913 KPM. Rauh mangkin indik penauran ring lapangan majeng penerima BLT BBM miwah sembako sampun mamargi 98,7%, raris penauran BLT khusus BBM kantos 95%. Kepala Kantor Pos Tabanan, Furkan ngwedarang, ngenenin penauran BLT majeng KPM ketahnyane sampun tambis puput 100%. Wates galah penauran BLT kantos rahina Sukra, tanggal 30 September. Paiketan dane pacang langsung nglaporang majeng Badan Pengawasan Keuangan dan Pembangunan BPKP miwah ke provinsi. Rauh mangkin paiketan dane kantun nyelehin data gagal bayar antuk ngwetuang data pinih anyar. Sadurung wates galahnyane, status KPM gagal bayar pacang kapastikayang mawali ka suang-suang desa, lokasi KPM sane mapaiketan. Indike inucap wantah matetujon nambakin pikobet utawi pakaeng ring galah pungkuran. Lianan punika, paiketan dane taler pacang nureksain langsung ka lapangan utawi ka genah KPM inucap. Pet prade KPM inucap kapanggih, paiketan dane pacang aktivasi malih raris kataur. Asapunika taler wilangan KPM ring Tabanan antuk status gagal bayar wenten 295 KPM, luire rauh saking 211 KPM sampun molihang wantuan saking program bantuan tiosan sakadi PKH, BPNT, BLTDD, sane majanten ipun nenten malih nrima wantuan. Lianan punika, kawentenan 36 KPM gagal bayar, santukan madue status KK tunggal tur wenten sane sampun padem. Selanturnyane 22 KPM selehin saking baga ekonomi sampun ngranjing status mampu, 10 KPM pindah alamat, 8 KPM alamatnyane nenten kapanggih, pepitu KPM status dados PNS, TNI, Polri, DPR, tenaga honorer Pemda miwah asiki KPM wenten ring dura kota. Bisnis Bali nguningayang.